przez Eł. Na serio? Mateusza! Przez Eł. To już trzeba być naprawdę alfabetą. Lecę do ciebie ze świetną wiadomością, iż jestem od ciebie o 10 sekund, o 10 setnych lepszy. To 10 sekund czy 10 setnych? 10 setnych. A 10 setnych to bardzo... Uważajcie na oka. O, podwójna rakieta. Tak? Pani co? Nie, dziękuję, bo to? kręcę. Nie dawaj, bo on jest zły. Mam! Mam to na filmie. Pani chciała parkour. Ja też chciałam parkour robić. A ale no ja mu tak przybiało, w sensie działał to. O, ja tak tutaj musiałem. A przeszkodzi któryś z was tak? Ta rakieta Challenger miała 4 minuty 10 sekund, to jest na trzecim, a moja rakieta miała 4 minuty 30 sekund. Tak, bo oni liczą, wiesz, styl lotu i jeszcze razy długość, nie? O, poleciałeś.